Kardong ini jadi tum dakla Karbianglong Labor Union ini tum asai hemlong nang tum media bitung tum tong support pen nang tum dak jewang hekapon ini nang tum pada corobal jerlong lasi non ini tum kopia porsi ini tum dak Central Committee dak Karbianglong Labor Union office along ini tum media apa cuhang nang kok ma lapen itu la kangi nang kok ma pola sok putha ke lalong la tuwe mulom laso Mia mane Muslim laso ili tu makorte phan nopak pen alangli itu laso puthak senili tum pini dak ini nang kok lo athe ili tum Karbi Anglong adang pi pen ake thin nai itu ma headquarter dak di la setami la tum bangakhei tum Karbi aphan lang lot pen alang tum laso kam ke claim hai konat pen aja kong lo konat pen power lo pusi ile tum jongda memela athe kon alangli la an ile tum Karbi phan Karbi khei phan kelang lot ana bang ke nil tum alang tum phanta condemn lo la si ile tum non nil tum akenang sot abang ke alang le tum phan trading license in than vek nangji lapen ke alang li tum pota in than vek nangji lapen ahem maris setame ladak pen abangke padulong nang nelo lapen padulong le lo kusi nili tum bangke diman ponol ba kadong e phara juning ri ponlo athe alang li tum phan in than jot trading license in than jot plung phre pultang se mopi aka prek tum ta la somsi dokokpo athe non kedam tang koalo ni Karbi khei phan kisung ba pholo along adim ilitum thaidam long lo keronia long lapen dak di phulong setame ilitum phong lo ilitum ke pho setame dujoy trading license nang than the non kedam tang koalo na none ahir dorak lo ilitum kachesong setame apike doklip lason dak taksi non ta lason dak thakpo pusi latum ke phong setame itum Karbi phan itum khei phan nang teng kheng bom lo lasi non na bangke nilitum bangke kai ke arni ke nilitum la an ining thi dundelang ba nilitum lam jepaklang dundelang kulai pudam deta hinone setame non na bangke nilitum ta ining pung pemelo lasi nilitum la Karbianglong Labor Union pen setame nilitum bangke kama mukha kacong dat chutulo anna bangke nilitum ke ing hapon lapo mane kam claim long lelo bang khai anna bangke nola Muslim tum an konan nan ma kam ke claim astame ing hap lapo jong si nilitum alam arju je prodang te lake nilitum mo alang tum mithang sa dai tu che anang po tase bang khai an kam ke claim konan nan ma setame nilitum ke humri dam labji lapen alang litum phan paklem long lelo laso result long le tik ang bong bangke nilitum ke alang litum phan ke accept onelo kam ke claim ke ington lap nang ko lapen arleng ke the tum phata nili chuning ri lo alang litum ta laso awar sai abang kam ke claim abang ke alang litum phanta pangton et nang ji pusi nili hin pen nitum central body pen dak president secretary nitum kaduk we chingwai sarpan si nilitum pini press meet dolo rat phan pachini lo lasi kithe ke ding tum do an CMEM MP MLA lahaya lama welo itum ke plang atum la pena ka prek atum setame la bangke kama bangke ington vek nang ji athe muat pini khotana do kok pulutangte muke alang litum sa dai chi nang ji athe nilitum ke khei phan pulutangte itume dake dhorom alamawe jati alamawe lasi khei Karbi lasi nilitum ke nona bangke ning isi donangji apor nangeli lo ba derong chet lo setame non ilitum dolang lasi la bangke nilitum ke isi ke doji phansi non Karbianglong rat atuma phanta chuning rilo lasi tang kring pen nona bangke nilitum ot vek po lasi le real long le tik bangke nilitum ke ington telo lapen sang telo lapen nilitum kama chong data hinta nilitum indefinite sinitum bipon po
nasi kadok we phanta laso lama bang kadok we ta ardi nang pidun po pusit nili kethe geding tong phan lapen kadok we phanta nili joining ripon